Tarár loiyóre ar honó hálotor mazé Arkanor mazé mili zuli tákibolla buliyóre yián responsible or bútore, yián mustahilor bútore, hítara hóttol ahmor fara giyé goi. Aud ek surot. Ar noóile Rohingya zati beggún mori zagói foribó, tará Arkanor hókumot gorí faribó. Ar noóile Mog bagire héntu loraiyóre, tará zibá niki Halafainna hoó, Halafainnar mazé lorai diya foribó, Rohingya zatiye hókumot goríbo. Aw ar noóile Arkani anore tará lorai loi borat óibo. Ek surot asé dé, eçé ar oinno ar honó surot nai. Kiyólla tará hótte ahmor farai félaiye. Buijjó né ziya? Te hétolla buliyóre, ehón ze fuainnín, kessú militeri foikkáttú tíyaiyóre, tuáñrar murubbi ókkole tuáñrare beicce, thiañr mukabelar mazé. Tuáñra honó aijja híba Rohingya zatir din Islam basaibólla gorót diyó no. Ar tuáñrar maa boinaindor bodola loibolla gorót diyó no. Ar tuáñrar hók tuáñra loibolla gorót diyó no. Zodi tuáñrar hók tuáñra loibolla zodi goittá buliyóre, militerir hókumot loiyóre Rohingya zati loiyóre agreement ówa foittó. Añáráre ze hók olla buliyóre, ze hók híte hári loiyóre añáráre lenda funda goríyóre jalaboton goijjé, híin añáráre wafes dibo buliyóre tattú agreement gorá foittó. Agreement goijjé né? No goré. Hétolla tuáñra militerir foikkáttú ze manúic cúnti aiyóre lorai gorór, héçe mori zor goi. Buijjó né? Iín kuñir marar toro bottor. Bolke kuñir moralla buliyóre jahannam nai, turalla buliyóre moilla bottor jahannam. Héndilla, Mog bagire, Mog bagir foikkáttú tíyaiyóre zetará militeri loiyóre lorai goríyóre tuáñra mori zor goi. Tuáñra yó de kuñir marar toro bottor. Kuñir marar tuáñra toro bala. Kiyólla kuñir moralla buliyóre jahannam nai, tuáñralla buliyóre jahannam asé. Kiyólla tuáñra honó nizor hók olla lorai goródde no. Mog zatiye, mane, Rohingya tuáñrare zobine hók dibo buliyóre agreement goijjé né? No goré. Ar tuáñrar maa boinaindor izzotore basaibólla honó tuáñra Mog bagire héntu tíyaiyé dé no, no. Aijjó foijjonto Mog zatiye Rohingya zatir maa boinaindore ottesar gorér. Mane, hétolla buliyóre tuáñrar iín táine asún. Kuñir marar toro bottor. Te hétolla bái beradar ókkol, ehónor hálotor mazé, ó mor Rohingya zati ókkol, afosor ektarafore fúrai féliyóre, afosor maramari dóradóri haçahaçire fúrai féliyóre, añárar ziín niki mein ducmon, bái beradar ókkol, Arkanor zobinottún taráre age dáfa foribó. Dáfai baade tuáñrattú zedún ektelaf gorá foré goijjó, zedún maramari gorá foré goijjó, afosor mazé goijjó, zar baire te haçiba haitto. Buijjó né? Age beggúnore mili zuliyóre, age Mog zati zibá asé ibá, ibáre age añárattú Arkanottú bair gorí diya foribó. Zodi añára zodi Arkanottú zodi Mog zatire bair gorí di no fari dé ói tákile, e Mog zati iíne añáráre zindigi bór gulamir mazé rakíbo dé. E Arkanor zobin yián añárar théngottú, añárar hátottú háriyóre zaibou goi. Hétolla bóliyóre beggúnore aros gorír. Aijja o party, o party, o party bóliyóre nam dóriyóre no gorí. Onora beggúne Mog zatir loiyóre mukabil goríyóre Mog zatire sáñço. Ar hás goríyóre, bái beradar ókkol, refugee mazé ze alem ulama ókkol asé, asó, ar ze juwan fuain ókkol asó, bái beradar ókkol, Arkanor zobinor mazé jonnot besa kina ór. Kessú Ruáingar faduri ókkol, awam ókkol, kessú obus awam ókkol hoó de hoó. Ar Ruáingar faduri zin asé, iín yó hoó, hoó de Molok Kobire hoó de, 2012 lóti hoó de baade fitin, híba jonnot banai fán gorí hoó de, jonnot hoó de besa kina goré. Bái beradar ókkol, e Ruáingar faduri ókkol iíne Kuran no buzé de tolla, Allar kanun boi, Allar dustur no buzé de tolla bóliyóre, Molok Kobiror hotá yián hoó de, Molok Kobire jonnot besa kina gorér yián hoó de. Bái beradar ókkol, jonnot Allaye gorédde besa kina jonnot. Arkanor mazé jonnotoré besa kina gorédde íba Allah. Bái beradar ókkol, añáráre zibá dustur boi, kanun boi, zibá Kuran buli hoiyóre de feçáiye, héçe article lombor, Suratut Toubar 111 lomboror mazé Allaye Jonnot besa kina gorédde, tuáñra só. E Ruáingar faduri ókkol, tuáñra Kuranor ayat ibá meliyóre só. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Eiya. Tagge, tagge. Allaye kinódde, kinóiya honnúa? Allah. Besóiya honnúa? Mumin. Mumine ki besedde? أنفسهم, mumin ókkolor jan. Arkanor mazé mumin ókkolor jan besedde. Kinedde hone? Allah, إن الله اشترى. Kinoinna Allah, besoinna Ruáingar nojuwan ókkol Arkanor mazé. Ki besedde? Jan. وأموالهم. Tarár mal. Ki loiyóre? Kiyór mukabelar mazé? بأن لهم الجنة. Jonnot loiyóre. Ei Ruáingar faduri ókkol. Ine añí besa kina gorédde na? Allaye gorédde besa kina. Allaye gorédde besa kina, Arkanor mazé jonnot besa kina gorédde Allaye. Besoinna Allah, kinoilla Ruáingar juwan ókkol. Keéngoríyoré? يقاتلون في سبيل الله. Eiya, يقاتلون في سبيل الله. فيقتلون ويقتلون. Keéngorí? Kaferoré haçi haçi. Mog zatiré haçi haçi. Buijjó né? Mog zatiré haçi haçi. Tará nize yó haçer, tará nize haçaiyó har. Fúda bana tará haçer hé nohór Allaye. Tará nize yó haçer, tará nize yó kotol gorer, tará nize yó kotol ór. Jonnotor besa kina. Aró ki hoór? وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله. Allattú aró wada honikka fura goróinna asé né hono? Nái. Toi Allaye, Allah kinoinna, Ruáingar juwan ókkol besoinna. Ó búa, Bangla, Teknafor Goni ciyarmene zodi uggúa hoiyaré zodi 1,20,000 di loi faijjé de ói tákile, mane, kinoinna endilla deri. Mane, tui yá kinoinna honnúa? Allah, Allaye hodún dibo fán lager. Allaye hodún dibo fán lager. Besoinna honnúa? Ruáingar juwan ókkol. Eiya, moburuk dera. Eçé añára Saudi Arabor mazé hono kissú besa kina goillé, hono kengiya goillé mottor. Moburuk, moburuk, moburuk. Ei Allaye fúañti moburuk dedde. فاستبشروا ببيعكم. فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به. Eiya, jonnot loiyóre nizor janor de maloré besa kina goijjó de yíanor mazé moburuk. Allaye barik fiyan hoódde. Moburuk dedde. Ín buzó né Kuranor ayat? Ín buzó né Ruáingar faduri ókkol? وذلك هو الفوز العظيم. Bái beradar ókkol, etolla, ói, refujir mazé asó de juwan ókkol, refujir mazé asó de alem ulama ókkol, tuáñra Yahud Nasarar hóraza kát kái kái re, neçat kái forat no agiyó. Jonnot, Arkanot zo. Arkanot zo, jonnot kino goi. Arkanor mazé Allaye jonnot beser. Arkanor mazé Allaye jonnot beser. Zetará jonnotoré kiner, tarár fúañti fúañti zaiyóre kino goi. Hétolla mor bái beradar ókkol, afosor ek tala, ek tala fore furai dibo lo. Ar social mediar mazé zetará manúic dui tin bát mili mili óre baade bútore ottasar ókkol gorór, ó bái beradar ókkol, ín ero. Ek tala fore ero. Tuáñrar zobin átottú zargói, Arkan tuáñrar átottú zargói. Arkanoré tuáñrattú loito mone hoódde tákile, ektala foré fúrai de félo, ektala nogoijjó ar. Ar Ruáingga zati ókkol, juwan ókkol, alem ulama ókkol, Arkanot zai zairé jonnot kinogói, Allaye Arkanor mazé jonnot beser. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. Aiya. Allaye jonnot beser de, bái beradar ókkol, Ruáingga Jamiyatul Ulama sodor Maulana Kobir jonnot beser de no. Ín Allaye beser de. Ruáinggar janor de maloré Allaye kiner de. Kiyór bodola diyóre? Tiañ foicá der de no hono? No. Jonnot di bodoler de, jonnot diyóre kiner de. Zo, zattú zattú jonnot loito mone hoó Arkanor zobinor mazé zo. Arkanor zobinor mazé zaiyóre Allattú jonnot logói. Etolla aros gorír, mor Ruáingga zatir alem ulama ókkol. Tuáñra zedún manúic Arkanor mazé no zairé ya mori zorgói manúic ín jahaliyotor mora, munafikka mora mora ódde. Tuáñrar loiyóre hisab kitab bicí dhañra solibó kiyamotor maçor mazé. Ar zetará alem ulumar nam diyóre faduri ókkol, tuáñra ektelaf gorór, Kuran no buzó de no buzó, hádis no buzó, duniyabir loi no buzó, córiyot no buzó, somaj no buzó tuáñra.